ciao a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video io ho un altro telefono che ho questo appunto comunque io ho pure un altro oppure un telefono ma un altro bianco che io mi chiamo unicorno luisa 9191 eccomi qua sul telefono mi chiamo così ok questo sono io che ho i robux mo adesso li ho consumati sull'altro telefono su questo e comunque ho tanti amici ne ho 31 e la madonna comunque mia sono entrata comunque questa sono io le due dia guardate questo sono io sul telefono e mo vi farò vedere io sul computer ruis 91 91 ok e poi c'è questa che sono io ma perché mi hanno copiato il nome perché offline non giocavo allora questa sono io da computer che sul computer non ho i robux mi dispiace ragazzi oppure ho degli amici pure qua comunque sono fatto il join date così e questa sono io noob è la madonna non mi comprende mai nei robux sul computer non li voglio i robux sul computer perché sul telefono è bello dai ok allora questo è il mio chatter io su io non ho i robux perché vabbè vabbè il secondo accunt ok non ho amici raga mi potete mettere in amici su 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 roblox io ho tanti amici in vita reale solo in vita reale comunque giochiamo a qualche mappa pigi ok giochiamo a pigi giochiamo a pigi scusate ragazzi ma se mi dite che telefono ho ho il samsung a5 comunque allora devo ancora prendere questi due perché io io sul computer sul telefono sull'altro telefono ce li ho e quindi li ho comprati allora vediamo se c'è lorenzo quello quello youtuber non c'è spero se non c'è pigi però è allora se vedete tutti su tik tok che ballano che voi che voi dite come si balla come si balla su pigi senza senza con i robux è facilissimo oddio è difficilissimo con pigi no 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 che palle scusate ragazzi e poi e poi nessuno vi risponde quando come si balla è semplicissimo andate su commenti meno male che ci sei tu meno male che ci sei tu allora pigi non mi devi romper più il ca comunque mi devi lasciare giocare non mi devi ammazzare non mi ammazzare pigi sennò ti ammazzo io eh se mi sbaglio quando qualcuno quando io vado su vabbè non importa ecco come si balla commenti e non mi ricordo come si balla però io me lo ricordo e danse e guardate guardate pigi tu balli pure tu sei scemo sei uno scemo sei un figlio di scusate ragazzi la parolaccia no comunque la censura figlio di cosa ti ho fatto pigi cosa ti ho fatto io non ho fatto niente no ma sta andando più veloce cosa posso fare devo girare tutto attorno ok ragazzi non ce ne sono qua non ce ne sono no perché io non vedo nessuno raga aiutatemi Gesù Gesù già a mezzanotte urlo c'è ma sto pigi non mi vuole bene non mi vuole fare un cazzo comunque vediamo se non mi prende perché ho tantissima paura non mi prendi non mi prendi pigi vediamo se mi prendi così eh vediamo se mi prendi vediamo dai passa qua passa qua e guarda non ci sono non ci sono dove sta facciamo volevo farlo nascondendo con pigi dai non vuole ok adesso conta tu vediamo se riuscirai a uccidermi così ok dai lasciate uccidermi dai forza non ci riesce non ci riesce cattivo cattivo scemo non ci riesce non ci riesce si non ci riesci tu pigi non ci riesci dai vattene via ah perché mi sono azzata vattene via vai via vai via vai via vai via Meno male si è fermato non si è fermato bra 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 ed è il cavo adesso acchiappami eh acchiappami oh cavolo oh cavolo oh capperi ma che stiamo facendo perché non ti muovi ok ragazzi tra due secondi usciamo tre vai vai corri corri dai vai vai corri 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 rani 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 ma laga ma sta ma sto mappa su pigi questa ah io amo pigi questo del circolo del circolo cioè ma non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno basta raga ma lo volete finire di uccidermi per favore io me ne vado ah no me ne vado me ne vado ok adesso girati in scemo perché sto per farti un sedere un sedere grosso e te lo picchio diventa tutto rosso ah no nemmeno il tempo di giocare no mi dai nemmeno il tempo di giocare va bene raga usciamo da questa mappa fa proprio schifo ma no ma no ma nemmeno il tempo di giocare mi danno eh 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 andiamo sulla depademia a schiudere qualche uovo dai andiamo eh scusate raga comunque mi piace pigi a me no perché io sempre ci sono cose eh raga bisognero altri podi per farlo per perché tutto nero che successo e perché sono nero sono nero sono nero sono nero sono nero c'è raga ma io lo so come si veste allora allora crina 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 chine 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 ariu chine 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 ariu chine ai ragazzi sempre mi fa così eh no tutta nero non posso ah che bebi fiori aspettate va bene così è non va bene Comunque va bene Ok andiamo su un'arcia di pet Comunque non ho niente da bere Sono povera ma sull'altro Io mi chiamo Unicornoluis91 Comunque Lo sapete già perché ve l'ho detto prima Eppure Unicornoluis91 Ho un pet ride Che è un Un ape Un ape ride E comunque avete offerte Mi date un unicorno ride Non posso cavo il carro No Stupido cane Stupido cane Che idioti Mi dispiace ma io ti abbandono Comunque cane Non sei molto carino Ti abbandono Ti abbandono Ti metto qua Dove ti metto Vieni qua Vieni qua Andiamo Aiuto Sto volando Tutte le nuvole Sono tagliate di pezzi Aiuto Ok ragazzi C'è raga Mamma Ma si può sapere Perché sono tutti neri Scusate Aiuto Sono tutti neri Ma io cosa posso fare C'è Non si Ne manco non si muovono Quello si muove Buono Ma che succede Ma che sta succedendo Aiuto Perché diventa Tutta la pelle così Ma io non capisco Allora io ti abbandono Chiudere Comunque Devo fare 360 Sordi Comunque Non fa niente Tocane Comunque Facevo finta Che era bianco Che era nero E che non mi piaceva Ma l'ho abbandonato Comunque Povero Vabbè Non ho nessun pet Però Lo devo dare Però io vorrei Un altro pet Vediamo se mi esce L'unicorno Perché È il mio sogno Comunque Andiamo Ma che succede Ma questo è golden Ma questo è golden È golden È giallo Non esistono I cavalli gialli Aiuto Raga Ma che sta succedendo Qua Che sta succedendo Sì sì Tieni questo dog Raga Comunque Io Allora Non ho più Non ho più soldi Facciamo finta Che sono povera Ma adesso Non posso fare più soldi Per colpa di questo pet Che No No Non posso fare più commentare Aiuto Ah ok Please Pet Please Please Pet Vi prego Datemi un pet Datemi un pet Non fa niente Non fa niente Se io Oddio dammi il gatto Dammi il gatto Per favore Nooo dammi il gatto Nooo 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 Please pet Please pet Please pet Please pet Iris, pet Vi prego, datemi un pet Se no non posso fare i soldi Ma perché? No, cattiva Sei cattiva Se qualcuno mi può dare un pet Un pet, un pet Sei tu Iris, mi puoi dare qualcosa Ma che fai? Non ho niente No C'è raga, odio quando fanno così Esageriamo Perché non dice niente Uè raga Please, pet Ma vabbè Scusate ragazzi Non gli dico le parolacce Scusate No, datemi un pet Per favore Per favore, datemi un pet Tu mi puoi dare un pet Tu l'altro Tu mi puoi dare un pet Io ti do il sandwich Come on, per favore Accetta per favore Che il mio sogno Era lo slot Che io lo avevo perso Quindi Accetta per favore Questo è il leggendario Facciamo vedere No, cattiva No, cattiva Sei cattiva Sono povera Io sono povera Dammi qualcosa Cattiva Cattiva Ma tu sei scema No dai Ti prego Dammi qualcosa Tu, dammi qualcosa Scema Ma tu mi puoi dare un cane Per favore Che voglio un cane Così Bello Cute Sono scema E scomparsa No, è scomparsa Quindi qualcuno Mi può dare un pet Please Ehi, ma che stai facendo Oh Ma guarda Come ti permetti Mi Mi sbatti Mi sposti Tu mi puoi dare un pet Please Devo provare a fare un tuffo Però com'è qua dentro Tuff, tuff, tuff Please Trare Please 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 Cat Please Cat Please Cat Grazie C'è tesoro Anche se non ti conosco Comunque Ma lei non mi dà niente Ok Sette Non fagli traga Ma io posso comprarlo Il sandwich Grazie moltissimo Ti amo Grazie Ma il mio gatto Ma io amo Troppissimo I gatti No, ma io non te li posso dare Il mio pet Perché se tu sei povera Vabbè Grazie Grazie Scusate Ancora Ma siamo veri Scusate Ok Questa faccina Così cute Ma è carinissimo Questo petto Raga Allora Comunque Il gatto Mi piace E poi Non fa niente Raga Perché I I bugs Li Facciamo Domani Perché Penso Ok Ok Ah Ragazzi Ma io Aspetta Flamingo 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 Chatter Flamingo Chatter Flamingo Ma Quanto Te lo devo dire Scusa Allora Flamingo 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 No raga Ma non lo trovo Non so più Come si chiama Ok raga Andiamo a vedere Flamingo No Comunque Back to top Flamingo No ragazzi Ma io non ci credo Flamingo C'è Allora Ragazzi Comunque Andiamo A vestir No A vestirmi No Ragazzi È già mezzanotte Devo andare a dormire Quindi se questo video Vi è piaciuto Mettete like Iscrivetevi al canale E poi Attivate la campanellina Se non la vedevate Ciao